Abafise kazoza. Koperative igura ibitunguru nk'ibiryoshe bikamotesha neza ifungurwa dufungura. Murakoze cyane, murakoze rwose. Ingano nazo nyine murazi ko tuzikuramo byinshi. Nyenicubahiro mukuru w'igihugu cyacu cyiza cy'u Burundi, mukaba n'umukuru w'inama nkuru y'inararibonye, banyakubahwa muri mu nama nkuru y'inararibonye, harimwo umukuru w'inama nshingamateka n'umutambukanyi wiwe, icegera c'umunyamabanga mukuru n'umutambukanyi wiwe, umunyabigega mukuru n'umutambukanyi wiwe, banyakubahwa muri mu buserukizi bukuru bw'umugambi CNDD-FDD, banyakubahwa ndongozi mu biro by'inama nshingamateka n'amateka, banyakubahwa mwese bashingamateka, abagenzuzamateka, abashikiranganji, banyakubahwa muserukira ibihugu byanyu mu Burundi, ndongozi nkuru nkuru mu gihugu cyacu cyiza cy'u Burundi, banyakubahwa mwanje muserukira imigambwe yemewe n'amategeko mu Burundi, banyakubahwa mwaserukiye amashirahamwe yigenga mu Burundi, nshuti mwaje muva mu bihugu n'imigambwe icuditse n'u Burundi n'umugambi CNDD-FDD, banyakubahwa mwese, nyakubahwa Buramatari w'intara nziza ya Gitega, munyamabanga w'umugambi muri iyi ntara, banyakubahwa murongo y'intara z'u Burundi, banyakubahwa murongo y'umugambi CNDD mu ntara zose, bagumye banga mwese, inshuti mwese z'umugambi CNDD mwese ngaho uwo munsi, waruka mbonera kure biswi by'inkona mwese mwitavye urubanza tugire CNDD-FDD. Kuri uyu munsi w'igenekerezo rya 25 27 Myandagaro umwaka w'2022, turamukanye umunsi mukuru wahariwe imbonerakure, urwaruka rw'umugambi CNDD-FDD. Imbere ya byose rero nagomba ntangure shimira Imana Data mushobora byose, yo yatuzigamye ikadushoboza gushika kuri iri sango, tukashika kandi mu mahoro n'umutekano. Uyu munsi nk'uko ndabivuze, duhuriye ngaha ngo duhimbaze umunsi wahariwe urwaruka rwacu rw'imbonerakure. Kuva mu mwaka w'2017 twashinze umunsi mukuru, umunsi umwe muri myinshi twama tunezerewe, duhimbagwa n'ibikorwa n'imirimo n'umwimbu by'urwaruka rwacu, kazoza kubu k'igihugu cacu. Kuva muri kahise urwaruka rw'u Burundi rwamye ari rurangiranwa, nibwo rwamye rufata iya mbere mu guhagararira igihugu. Dushime rero yuko imfizi y'intama itendera nka se, kandi ko isase iva ku cuma. Tubona yuko n'urugwaruka dufise ubu rufatira ku rundi rwaruka rwitanze kugira ngo igihugu cacu gihagarare neza. N'incungu zacu Dovyo rwa Gasore, Melchior Ndadaye, eka mbere na sokuru wacu Petero Nkurunziza, ntibarindiye ngo bagire imyaka myinshi kugira ngo berekane yuko bashobora guhagararira neza igihugu. Abo nabo tukazokwama tubibuka ibihe byose. Urwaruka rw'imbonerakure turaraba tukanezerwa, turaruraba ku bukerebutsi rufise, tukaruraba ku mbono yarwo, kugira ngo ejo nk'uko sokuru wacu yabivuze ati umwe wese ategure uwuzomusubirira, natwe umugambi CNDD-FDD twavyumvise nka nkama mu gushira mu ngiro iragi rya sokuru wacu. Nico gituma ibi birori bibaye hari haheze amezi ashikane turiko turigisha urwaruka rw'imbonerakure, aho abagera ku 7229 baronkejwe inyigisho zo gukunda igihugu, kumenya kahise kaco, kahise k'urugamba. inyifato ibereye samuragwa, bakamenya n'ingene bahagararira neza igihugu, kuko cyane cyane amahoro n'umutekano, eka bakigishwa mbere n'ingene burangura imigambi yo kwiteza imbere, ibyo bita entrepreneuriat. Ni iteka rero ziriya mbonerakure mwabonye zose zambaye umwambaro mubona zararose izo nyigisho, hamwe mbere na bene wabo, bakuru babo, aba mobilisateurs politiques, aho abagera ku 35,000 nabo nyene baronkejwe inyigisho z'ukwigisha umugambwe. Ibyo bazi, abandi bazana ibyo bazi, mubishyire hamwe, duhagarare neza, duhagararire ibihugu byacu, bireke gusahurwa. Birababaje kubona ibidusambura biva iwacu, ibyo bakoresha mu kudusambura, ubutunzi bakoresha mu kudusambura buva iwacu. Duhagarare neza rero, ubutunzi bwacu ntibusubire gusahurwa. Nagomba, imbere yuko ndangiza, shimire umuhari w'imbonerakure, shimire imbonerakure zose. Mu mwaka uheze hari Gasogwe mu ntara ya Muyinga, twarabahamagariye guhagarara neza. Ndashyiramo nubwo dukeneye kubona imbonerakure zitambuka neza, turabona biko biraza, mugabo mubandanye, hariyo abagihengamye. Muga dushimire n'ibiswi by'inkona. Murabona yuko ibiswi by'inkona bizogera ku imbonerakure bishiririye kweli. Mwabibonye ingene byari bihagaze neza. Uyu munsi twatumiye imbonerakure 7000 ziva mu gihugu cyose, twatumiye abarimu 1500 twigishije. Ku mwaka uza tuzogwiza gatatu. Mu bikorwa nk'ibi dukeneye imbonerakure n'ibiswi by'inkona 25,000, kandi bizaba byambaye neza, bazaba bambaye neza umwambaro twaratumye ko imyambaro 100,000 iriko iraza, bambare neza neza. Turangize rero tubatera intege mbonerakure mwese, abashoboye gushika ngaha n'abatashoboye gushika ngaha, mubandanye muba abahizi, muba intwari, mugwanire iteka ry'Abarundi na Afurika, kuko ari mwebwe rumuri, ni mwebwe nkingi y'amahoro n'iterambere. Twipfurize nyenicubahiro umukuru w'igihugu cacu, akaba n'umukuru w'inama nkuru y'inararibonye, ibikorwa vyiza iyari. Imana ihezagira Uburundi n'Abarundi. Tubifurije umunsi mukuru mwiza mbonerakure, bavyeyi banyu na barumuna banyu, Imana ibahezagire. Murakoze. Neza cyane, neza cyane. Bari ku idefire ryiza cyane, turafise kazoza.